します。ご注意ください。おはようございます。今日も岡田空港リムジンバスご利用いただきまして誠にありがとうございます。このバスは特急岡山桃太郎空港行きです。途中スポーツセンター前岡山大学筋に停車し、終点の岡山桃太郎空港まで帰ります。岡山桃太郎空港までの所要時間は約30分。6時40分頃の到着予定です。途中道路状況により遅れる場合ございます。あらかじめご了承いただきますようお願いいたします。乗務員は岡電バス港南営業所の江田と申します。安全運転に努めてまいります。よろしくお願いいたします。車内事故防止のためシートベルトの着用にご協力お願いいたします。また車内換気のため窓を開けて運行しております。窓の消し目の際は指を挟まないようご注意お願いいたします。狭い車内ではございますが、到着までごゆっくりおくつろぎください。次はスポーツセンター前に停車いたします。お待たせいたしました。今日も岡電バス空港リムジンバスをご利用くださいましてありがとうございます。このバスは特急岡山桃太郎空港行きです。この先お客様のご乗車のためスポーツセンター前岡山大学筋に停車し、終点岡山桃太郎空港まで運行してまいります。お客様のご乗車のため次はスポーツセンター前に停車いたします。 Thank you for waiting. Thank you for taking the Okadan Airport limousine bus today. This is a limited express bus bound for Okayama Momotaro Airport. En route, we will be stopping to pick up passengers at Sports Center Mae and Okayama University before arriving at our final destination, Okayama Momotaro Airport. We will be stopping at Sports Center Mae to pick up more passengers. 次は岡山大学筋に停車いたします。このバスは特急岡山桃太郎空港行きです。お客様のご乗車のため次は岡山大学筋に停車いたします。 This is a limited express bus bound for Okayama Momotaro Airport. We will be stopping at Okayama University to pick up more passengers. 発車します。ご注意くだ
全のためシートベルトの着用にご協力お願いいたします。次は終点岡山桃太郎空港です。お待たせいたしました。今日も岡電バス空港リムジンバスをご利用くださいましてありがとうございます。このバスは特急岡山桃太郎空港行きです。岡山桃太郎空港まで運行してまいります。この間の所要時間は約30分を予定しております。途中道路状況などにより到着予定時刻に変更が生じることがございますのであらかじめご了承ください。また安全運転は十分心がけてまいりますが、やむを得ず急ブレーキをかけることがありますので、お座席のシートベルトの着用にご協力をお願いいたします。お客様にお願いいたします。このバスは全席禁煙です。また携帯電話のご使用は周りのお客様へのご迷惑となりますのでご遠慮ください。皆様のご理解とご協力をお願いいたします。それでは到着までおゆっくりご確認ください。次は終点岡山桃太郎空港です。Thank you for waiting. Thank you for taking the Okayama Airport limousine bus today. This is a limited express bus bound for Okayama Momotaro Airport. It will take approximately 30 minutes. Please note that there may be a delay in arrival time due to road conditions. Driving safely is our priority, but making sudden stops may be necessary to avoid accidents, so we ask that your seatbelts be fastened. This is a non-buzzing bus. As courtesy to other passengers, we ask that you refrain from using your mobile phones. We ask for your cooperation. Now, please enjoy the ride. Next is the last stop, Okayama Momotaro Airport. 各位乘客您好，感谢您今天乘坐东电巴士机场大巴。本巴士是开往冈山桃太郎机场的特快大巴，预计行驶时间大约30分钟。由于道路状况等原因，实际到达时间可能和预定时刻表有出入，请您谅解。另外，车辆行驶途中，如果遇到紧急状况，可能会紧急刹车，请您系好安全带。各位乘客请注意，本巴士是禁烟巴士，请不要在车上的任何地点吸烟。另外，为了避免给周围的乘客造成困扰，请不要使用手机通话。感谢您的合作，祝您旅途愉快。前方到站，终点站，冈山桃太郎机场。 오래 기다리셨습니다. 오늘도 오카덴 버스의 공항 리무진 버스를 이용해 주셔서 감사합니다. 이 버스는 특급 오카야마 모모타로 공항행입니다. 소요 시간은 약 30분을 예정하고 있습니다. 도중에 도로 상황들에 따라 도착 예정 시간이 변경될 수 있으므로 미리 양지하시기 바랍니다. 또 안전운전에는 충분히 유의해서 운행하시고 어쩔 수 없이 급정거를 하는 경우가 있으므로 반드시 좌석벨트를 착용하시기 바랍니다. 고객 여러분께 안내 말씀드립니다. 이 버스는 어린아이가 승객입니다. 또 출입
For your safety, please stay seated until the bus comes to a complete stop. Thank you once again for taking the Okaden Airport limousine bus today. We look forward to serving you again. 各位乘客请注意，马上就要到达本次旅途的终点冈山桃太郎机场了。各位乘客请注意，下车时请注意确认您的随身物品不要遗忘在车上。为了您的安全，请在车辆停稳后再离开座位。感谢您今天乘坐东电巴士机场大巴，衷心期待您再次乘坐。 승차하시느라 수고하셨습니다. 잠시 후 동서 오카야마 모모타로 공항에 도착합니다. 고객 여러분께 안내 말씀드립니다. 내리실 때는 소지품을 확인하시고 잊으신 물건이 없도록 주의하십시오. 트렁크 박스에 짐을 맡기신 후 오카야마 모모타로 공항에 도착한 후 직원이 순서대로 꺼내드립니다. 놓고 가시지 않도록 주의하시기 바랍니다. 또 안전을 위해 버스가 완전히 정차한 후에 좌석에서 일어서시기 바랍니다. 오늘도 오카덴 버스, 공항 리무진 버스를 이용해 주셔서 감사합니다. 다음에 또 이용해 주시기 바랍니다.長らくのご乗車お疲れ様でした。まもなく岡山桃太郎空港に到着いたします。お降りの際は車内にお忘れ物ございませんようご注意ください。トランクルームに手荷物お預かりのお客様、お取り忘れ、お取り間違いございませんようお願いいたします。乗車券は降りるときにいただきます。お手元にご用意の上、乗務員にお渡しください。IC カードのお客様、お手数ではございますが、ドイツのホームのカードリーダーにもう一度タッチをお願いいたします。今日も岡田空港リムジンバスご利用いただきまして誠にありがとうございました。またのご乗車お待ちしております。もうしばらくお待ちください。到着されました岡山桃太郎空港到着です。危険ですのバスが止まるまで席からお立ちになりませんようお願いいたします。お待たせしました岡山空港です。
どうもありがとうございました。いただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。